Fi eisiau bod yn doctor, fi methu aros am hwnna. Fi yw'r person sy'n mwy o gystadleuol. Ni'n ysu cael y cyfrifoldeb. Os chi'n gweld pethau, fel byddwch chi byth yn gweld. Ond mae fe'n sioc y system, a chi'n gofod tyfu lan eitha cloi. Nes i fwynhau dissection, de, fel... She didn't. No. Shall I stand up and say hi, or shall I just sit here? Mae'n dechrau fi bod fi'n gorau gwneud pethau mewn 5 mlynedd. Fod o'n swnio'n lot o amser, diolch hanner digon i ddysgu fo beth chwaith. O'n i'n meddwl nath y surgery mynd yn dda, ond y peth gyda cancer yw, mae mor unpredictable. Leni yw'r tro cyntaf i fi i weld rhywun yn marw. Mae'n gwneud i chdi sylweddoli mawredd y profiad o ddod i weld y doctor, de. You'll be back on your feet in no time, won't you? Yeah. Ni fydd y person cyntaf, ni fydd y doctor yna, ni fydd in charge. Bydd y corff yn gyfad gyna, a mi oedd rhaid gyllall yn efo gyntaf ac yn meddwl, o, mae'n bach. So, yeah. A literally, oedd just gwaed riffio bob dian lan. Oedd just like llawr yn gwaed. Mynd i ti'n gweld gwaed, ti jyst yn panic, oedd mae bob dim ti fod i wneud, jyst yn ffennas. Nid fi sylweddoli pa mor lwcus ydyn ni yma yng Nghymru, ddweud gwir, efo'r NHS.